Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хум хыҫҫӑн хум. Чӑваш наци радиовӗ Етӗрнепе Хӗрлӗ Чутай тата Ҫӗмӗрле тӑрӑхне ҫитет. Паттӑрсем манӑҫмаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн 72 ҫул иртсен вӑрҫӑ салтакӗн орден хутне тӑванӗсене пачӗҫ. Тӗнче уҫлӑхне тӗпчеме ӗмӗтленет. 15 ҫулхи Кирилл Блинов самолетпа вертолет кӳлеписем тума ӑста. Питӗрте иртекен экономика форумӗнче Чӑваш Республикин правительстви Раҫҫейри ҫӗнӗ проектсене аталантаракан агентствӑпа килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Документа коммерцилле мар организаци ертӳҫи Светлана Чупшева тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Агентство пуҫаракан проектсене республикӑра пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен ҫӗнӗ проектсем аталантаракан пӗрлешӳпе ҫыхӑнусем унччен те пулнӑ. Малашне вара хутшӑнусем тата та анлӑрах пулӗҫ. Питӗрте Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Тюмень облаҫӗпе хутшӑнусене ҫирӗплетекен килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫӗршыври тӗрлӗ предприятисемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусене малалла аталантарасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Экономика форумӗн ӗҫ-хӗлӗпе тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Чӑваш Ен 97 ҫула ҫитнине уявлама хатӗрленет. Республика кунӗ ҫывхарнӑ май йӗркелӳ комитечӗ уяв программине пӑхса тухрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ 24-мӗшӗсенче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Раҫҫей регионӗсем ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем 10-мӗш экономика форумӗ иртӗ. Хальлӗхе Раҫҫейри 15 регион хутшӑнма кӑмӑл тунӑ унта. Ӗҫлӗ тӗлпулусенче ют ҫӗршыври предприятисемпе банк делегацийӗсем, Федераци Канашӗн членӗсемпе Патшалӑх Думин депутачӗсем хутшӑнӗҫ. Форум лапамӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тата Наци библиотекинче вырнаҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ӗҫлекен усламҫӑсем хушшинче «Бизнес-успех» премийӗн ҫӗнтерӳҫине те палӑртӗҫ. Ҫав кунах регионсем Чикӗсӗр ҫыхӑну курав уҫӑлать. Хальхинче строительствӑпа архитектурӑна, электротехникӑна, тирпейлекен тата ҫӑмӑл промышленноҫа, массӑллӑ информаци хатӗрӗсене, сывлӑх сыхлавне халалланӑ экспозицисем вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе унта 98 компани хутшӑнма палӑртнине пӗлтернӗ. Ӗҫлӗ хутшӑнусемпе пӗрлех халӑх пултарулӑхне, йӑли-йӗркине халалланӑ программа та питӗ анлӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗ 24-мӗшӗсенче Шупашкарти кӳлемӗшре тӗнчери фейерверксен фестивалӗ иртет. Шупашкар, Питӗр, Симферополь, Екатеринбург тата Баку хулисен ушкӑнӗсем тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑ илемӗпе чӑн-чӑн шоу кӑтартӗҫ. Халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале хутшӑнакансем уяв колоннипе утса тухӗҫ. Ал ӑстисем этнокультура аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене ҫавра сӗтелре сӳтсе явӗҫ. Раҫҫейри пин ачана пӗрлештернӗ хор Анне монуменчӗ умӗнче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартӗ. Республика кунӗн уяв лапамӗ ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнче те пулӗ. Унта регионсем хушшинчи Мордва пултарулӑхӗн Арта фестивальне, Бензин пӑчкӑпа йывӑҫ касакансен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвне ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Семен Макаров чӑн-чӑн паттӑр. Граждан тата совет-финн вӑрҫисене хутшӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Берлина ҫитнӗ. Унти пӗр ҫапӑҫура йывӑр аманнӑ, ӑна контузи пулнӑ. Тивӗҫлӗ наградӑна вӑл алла илеймен. Аслӑ Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн 72 ҫул иртсен Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орден докуменчӗсене республикӑри военкоматра унӑн тӑванӗсене пачӗҫ. Ашшӗ фронта тухса кайнӑ чухне Ксения Макарова ҫулталӑкри ача пулнӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫемье пуҫне вӑл урӑх курман. Ашшӗ пирки Ксения Макарова амӑшӗн асаилӗвӗсем тӑрӑх ҫеҫ пӗлет. Эпӗ аттене улттӑмӗш класра шырама пуҫланӑ. Патӑрьелӗнчи военкомата пӗрмай ҫӳреттӗм. Тупӑнсан тӳрех пӗлтеретпӗр тетчӗҫ. Эпӗ ӑна паянхи кунччен кӗтнӗ. Тинех кӗтнӗ кун ҫитрӗ. Ксения Семеновна аллинче ҫывӑх ҫыннин докуменчӗсем. Кинеми савӑнать, ҫав вӑхӑтрах хумханать те. Нумай ҫул чуна ыраттаракан ыйтусем тинех пӑчланчӗҫ. Ксения Макаровӑна ашшӗн докуменчӗсене шыраса тупма военкомат ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар. Архивра чылай хута тупса тишкерме тивнӗ. Таҫта та шырарӑм, ниҫта та ҫук. Унӑн сӑнӳкерчӗкӗ те ҫук вӗт-ха. Хӑрах куҫпа та пулин курасчӗ. Ксения Макаровӑна ашшӗн сӑнӳкерчӗкне шыраса тупма та шантарчӗҫ военкомат ӗҫченӗсем. Паян Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ӑна пуҫласа 68 ҫул каялла паллӑ тума тытӑннӑ. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр республикӑн кашни хулипе ялӗнче ачалӑх юрри ҫемми янӑрарӗ, хаваслӑ йӑл-кулӑ ҫиҫрӗ. Чӑваш Енри налук инспекцийӗнче тӑрӑшакансем те пӗчӗккисене уяв ячӗпе саламларӗҫ. Ачалӑх иккӗ килмест. Ҫавӑнпа та чи илемлӗ те таса тапхӑра асамлӑ самантсемпе пуянлатасси аслисен тивӗҫӗ шутланать. Ҫакна Чӑваш Енри налук инспекцийӗн ӗҫченӗсем аван ӑнланаҫҫӗ. Кашни ача хӑйне юратнине туйтӑр тесе вӗсем ҫулсерен ачасене халалланӑ уяв ирттереҫҫӗ. Ҫак уява ачасем кӑна мар, аслисем те юратаҫҫӗ. Вӗсен хӑй вӑхӑтӗнче пурте ачасем. Ку уява ирттерме пирӗн республикӑри ӗҫлекен сотрудниксен ачисем 4 ҫултан пуҫласа 11 ҫулччен 200 ытла яхӑн хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан ачасене, ашшӗ-амӑшӗсене ҫак уяв ячӗпе саламласшӑн. Пӗчӗккисене вара телейлӗ пулма чӑн малтанах хаваслӑ вӑйӑ, пылак ҫимӗҫ, илӗртӳллӗ теттесем кирлӗ. Чи хакли вара, паллах, аслисен тимлӗхӗ. Ахальтен мар Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин нумай пулмасть ачасен вунҫуллӑхне ирттересси пирки ятарлӑ хушу ҫирӗплетрӗ. Ку ачасен прависене хӳтӗлемеллине тепӗр хут асӑрхаттарать, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пӗчӗккисен пурнӑҫне телейлӗ тума хистет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Мария Шоклева, Олег Якимов. Уяв ҫине уяв. Ачасен кунӗнче пирӗн Чӑваш наци телерадиокомпани те черетлӗ ҫитӗнӳсемпе савӑнать. Хӗпӗртемелӗх икӗ сӑлтав. Пӗрремӗшӗ наци радиовӗ хӑйӗн хумӗсене ку таранччен ҫитеймен районсене илсе тухрӗ. Иккӗмӗшӗ наци телекуравӗ паянтан Орион текен спутника тухать. Сакӑр ҫул каялла янрама пуҫланӑ Чӑваш Ен наци радиовӗн кӑларӑмӗсем 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумсемпе республикипех сарӑлаҫҫӗ. Ҫавах та хӑш-пӗр районта вӗсен хӑвачӗ ҫителӗклех пулман. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа вара Чӑваш наци радиовӗ республикӑри Хыпар-хӑнара FM 106 та 7 хумпа Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Ҫӗмӗрле районӗсене илсе ҫитерӗ. Чӑваш наци телевиденийӗ савӑнмалӑх сӑлтав пур. Раҫҫейри чи пысӑк спутник операторӗсенчен пӗри ӑна хӑй хӳттине илет. Паянтан пуҫласа спутник телевидени Орион компанин телекарта абоненчӗсем те пирӗн куракансен йышне кӗрӗҫ. Чӑваш Республикинче тепӗр 70 000 ҫемье тӑван чӗлхепе янракан телекӑларӑмсемпе савӑнӗ. Ҫӗршывӗпе вара телекартӑн 3 миллион ытла абонент. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗнче Шупашкар юханшыв портӗнчен Атӑл урлӑ каҫакан теплоходсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Иртнӗ ҫулхи пекех вӗсем Сосновкӑна тата Атӑл сулахай ҫыранне ҫынсене турттараҫҫӗ. Билет хакӗсем те иртнӗ ҫулхи пекех. Пӗр еннелле кайма аслисен 65 тенкӗ тӳлемелле, ача-пӑча билечӗ 33 тенкӗ. Пӗрле пысӑк кутамкка пулсан та 40 тенкӗ кӑларса хума тивет. Шупашкарти юханшыв портӗнче ӗҫлекенсем асӑрхаттараҫҫӗ. Караппа ҫӳреме кӑмӑллакансен шучӗ ӳсес-чакас пулсан е ҫанталӑк чӑрмавсем кӳрсен расписанире улшӑнусем пулма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул ҫӳревсен кӑҫалхи йӗркинче пӗр улшӑну кӑна-ха. Куславкка ВОС маршрутпа ишекен кимӗсем пулмаҫҫӗ. Ку вӑл Куславкка хулин хыснинчен ҫак рейса тытса тӑма укҫа-тенкӗ уйӑрманнипе ҫыхӑннӑ. Спортсмен, ал ӑсти, ыркӑмӑллӑ та яланах пулӑшма хатӗр каччӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Хӗрлӗ Чутайра пурӑнакан Кирилл Блиновпа паллашрӗ. Хасӑр та хастар. Ҫак сӑмахсене Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче вӗренекен Кирилл Блинов ҫинчен калас килет. Вӑл ҫакнашкал самолетсем ӑсталать. Тӗслӗхрен ҫакна вӑл 4 уйӑх хушши тунӑ. Блиновсен ҫемйи Чӑваш Ене Королев хулинчен килнӗ. Ҫавӑнпа каччӑ та тӗнче уҫлӑхне тӗпчеме ӗмӗтленет. Уроксем вӗҫленсенех Кирилл авиасудомоделировани кружокне ҫӳрет. Йывӑҫран вӗҫев хатӗрӗсем ӑсталаса тӗрлӗ ӑмӑртура хутшӑнать. Хӑйӗн ӗҫӗсене вӑл тӗрлӗ музейсене ярса парать. Сӑмах май, каччӑ хатӗрленӗ МиГ-1 истребитель моделӗ Шуршӑлти космонавтсен музейӗнче упранать. Ҫапла самолет тума пирӗн илмелле пӗр пулянка. Ҫамеккине, например, и у нас строгать тумалла. Строгать тунӑ хыҫҫӑн вӑл ҫапла форма илет. У нас шкурить тумалла, кайран лишний детальсене касса илмелле. Ку пирӗн самолетӑн ку тӗп пайӗ пулать пулин те. Аха. Тӗп пайне туса пӗтерсессӗн фанерӑран ҫунаттисене тумалла. Урапасем валли вырӑн хатӗрлесе хумалла. Хатӗрлесе хурсассӑн ураписене кӗртсе лартса деталь самолечӗ хатӗр пулать. Ҫӑмӑл мар ӗҫре Кирила Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Сергей Марков пулӑшать. Каччӑ хӗрсе кайса ӗҫлесен сехечӗ-сехечӗпе чарӑнма пӗлмест тет вӑл. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑх вара пысӑк ҫитӗнӳ тума май парать. Тӗслӗхрен, «Ҫӑлтӑрсем патне ҫул» конкурсра Кирилл иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Ҫамрӑк космонавтсен «Звезда» юхӑмӗнче пулса «Эпир ҫамрӑк космонавтсем» конкурсра хутшӑннӑ. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа вот, хӑйӗн ӗҫӗсенче техникӑпа интересленет, вара вӑл самолетсем, вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи самолетсем тата космос корабльсем ӑсталама юратать. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа эпир пӗчӗккӗн ӳссе пынӑҫемӗн, вот улттӑмӗш класра уже район шайӗнче малти вырӑнсене тухма пуҫларӑмӑр, халь ҫитӗннӗҫемӗн эпир уже 2-3 ҫул уже ачипе республика шайӗнчи малти вырӑнсене тухкаласа. Кирилл е космонавт, е самолетсем пуҫтаракан ӑста пулӗ. Пире хӑйӗн шухӑш-кӑмӑлне уҫса памарӗ, пурнӑҫламасран хӑрарӗ пулас. Каччӑ сатур та хӑюллӑ пулнине вара Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫулла каччӑ икӗ хӗре кӳлӗре путасран ҫӑлнӑ. Кирилл пӳрте чупса кӗчӗ те калать унта тет ачасем кӑшкӑраҫҫӗ пулӑшӑр тесе тет. Вара эпир иккӗн чупса карӑмӑр. Ҫул ҫинче телефонпа звонить туса пулӑшу чӗнтӗмӗр. Ҫитнӗ ҫӗре хӗрача кӑшкӑрать. Пӗр енче, тепӗр енче тепӗр пӗчӗк хӗрача кӑшкӑрать. Тӑванӗсем патне килнӗ хӗрсем ҫак пулӑма яланлӑха асра тытӗҫ. Ҫыран тарӑнӑшне пӗлмесӗр шыва кӗмӗҫ. Паттӑр каччӑпа вара ашшӗ-амӑшӗ ҫеҫ мар, тӑванӗсемпе юлташӗсем те мухтанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Кӑларӑма ертсе пыракансене тумтирпе Паха тӗрӗ компани тивӗҫтерет.